Усӑ курнӑ япалана иккӗмӗш пурнӑҫ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ паркра ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли акци иртрӗ. Кивӗ хутран мӗн тума пулать? Усӑ курнӑ пластик савӑт-сапа ӑҫта кирлӗ пулма пултарать? Акцире пулнӑ май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак ыйтусене тӗпчерӗ. Ҫак ӗҫе Чӑваш Енри экоэкологи юхӑмӗ йӗркеленӗ. Хулара пурӑнакансем акцие кивӗ хут, пластик савӑт-сапа, ҫӗмӗрӗлнӗ техника, хупкӑчсем илсе килчӗҫ. Специалистсем пухӑннисене ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтарнин усси пирки каласа пачӗҫ. Кивӗ хутран ҫуртсене ӑшӑтмалли хатӗр, эковата хатӗрлеҫҫӗ. Пластик савӑтсемпе хупкӑчсенчен синтепон, гранула тӑваҫҫӗ. Сӑмах май, синтепона ҫемҫе сӗтел-пукан, ӑшӑ тумтир хатӗрленӗ ҫӗртре усӑ кураҫҫӗ. Ӑпӑр-тапӑра уйӑрса пуҫтарсан ӑна иккӗмӗш хут усӑ курсан ҫӳп-ҫап куписем те сахалрах пулӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни вӑл, эпӗ шутлатӑп, питӗ кирлӗ, питӗ усӑллӑ. Ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентет, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентет. Унсӑр пуҫне тата ҫак мусора пайласа пуҫтарни вӑл тепӗр хут ҫӗнӗрен унран мӗн те пулин япаласем туни вӑл экономикӑшӑн питӗ вырӑнлӑ. Малашлӑх ҫинчен шутлама вӗрентет ачасене. Малашне мӗнле ҫут ҫанталӑк пулать, мӗнле пурнӑҫ пулать, ҫавӑн ҫинчен шутлама вӗрентесшӗн. Экологи уявӗнче ачасем валли ҫут ҫанталӑка упрас ыйтупа ҫыхӑннӑ вӑйӑ викторина ирттерчӗҫ. Ӑпӑр-тапӑртан тӗрлӗ япала ӑсталама вӗрентрӗҫ. Пӗрисем хупкӑчсемпе шашкӑлла вылярӗҫ, теприсем вӗсенченех илемлӗ теттесем ӑсталарӗҫ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен ӑпӑр-тапӑра уйӑрса пуҫтарма вӗрентмелле. Ҫакӑ тӑван тавралӑха упрама май парӗ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Акцие хутшӑннисене пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ачасем ҫут ҫанталӑка упрас ӗҫре хастар пулма, малашне те тавралӑха сыхлама сӑмах пачӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек тӗлпулусене кашни уйӑхра ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова.